Hello everyone. Tabuk chwng phai sok paijak bazar o, Udaipur o. Ang vlog khaiyani somoi se maliya hai se ma paisigo. Hwnkhe tabuk oro Udaipur sok phailaijak. Yang ani loge tong loge. Tini daiti daiti phai sok phailaijak Udaipur, kisa samung tongma bagwi. Pandani kisa shopping khailainai hwnwi khailaijak. Buphayung loge. Kanai rok sita pita pai tini bike bai phaiya, gari bai se phailaima bagwi. Tama nanai naiya naigwi, omo naligra nahi. Ri rok shopping khainai hinwi phailaimani. Ani tini vlog khaimani kisa ler wngjak tabok. Bajejak bwswk bajekha. 2ta bajenai. 1:55 bajejak. Hwnkhe ba tini hai tara hura khe se ma phailaimani bazar o hwnkhe ba. Miya aphro khaimani omo maya hwnkhe ba ang time maliya hwnkhe ba khaimaliya. तो आज का ब्लॉग भी मैं कॉकबोरोक से ही करूँगी। तो अभी कपड़े का दुकान ढूंढ रहे हैं, अभी कपड़े का दुकान ढूंढ रहे हैं। तो अच्छा सा वाला कपड़े दिख जाए और दुकान दिख जाए तो हम लोग देखेंगे। और अभी तक देखा नहीं है, ऐसे ही चल रही है अभी लोग। Tarjari nailai tongo, kwbangma rwjak variety, bwrwi rokni bagwi bo. Ang khe to mungsa naiya kho. Hwnkhe ta oro jaga rang hisab khlai tongha nalaiya ni. Ang khe to mungsa namaiya kho, hai guri ma tongkho. Hwnkhe oro jaga berai tong. Tini vlog rok khaini kuno somoi maya hai aphra taphra khe phaima paisi. Oro jaga bo. Ani khe kurok le nogo tongo, habo kurok naiya, ang khe omo kurta naima se, kurta bo kaham khe nukya. O jaga ro kurta, chwrai rokni kurta naithok khe tongo, yellow colour. Ang kaham maya khe bo hai guri tong ha. Shopping. Belai khusi wngma ha. Ko kisa phunuk le. Tai colour nalai le ha. Chalo, naithok nai ha. Tabuk dekliya, February 2 tarikh khe sing tong hwnkhe ba. Hai aphra taphra khlai ma phailai si, hwnkhe panda rok jugalai gwnai. Ta khe tai kisa panda ni sajojanai yang tiro nailai gra ano. Torja kisa gori nailai tongmani, gori nalai kha kaisa choice khai. Haino simple na hai panda sani ba gori rok kanjak thaiya. Para o tongo rok ba aswk gori rok use khaijaya. Aible o koi tong ha, ta 2:30 bajanai hai khe ba. Hwnkhe o jaga kaisa dukan tongo, o jaga chai thang sinai tiffin khai. Tei tang tang nanai ba? Ha? Tei tong tang nanai? Tei tang tang shopping. Juta rok, or jaga ma khe nang. Oro churi di wngkha. Diponi mai chajaya mai okhui hai. Oro jaga hotel o ta halaijak. Mai okhui lamani de. Chicken dum biryani chai thanglai sinai hinwi. Tai oro to omo ya. Bono nabai khe nogo thanglai sinai hinwi chonglaimani. Belai khe dipor wngkha tabok 3:30 baje, 2-3ta baje nai. Chini chajanai sok phaikha, chalai nani chicken dum biryani pho omo khe. Sat bai bini ha aswk tight khe ba rok ta. Khao, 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 aste se khao. Ba anda bo tongo, hwnkhe tai leg piece, bisingo leg piece kaisa tongo, hwnkhe alu rok tongkhe ta. Thogo de? Thogo? Ang chai naigra. Thok na bla? अभी अभी हम लोग ने खा के निकला है और अभी पिज्जा ऑर्डर किया है, तो वही इंतज़ार कर रहा है। Pizza order rwlaimani le dogan bumung Atithi Fast Food. O jaga chwng tabuk pizza rwlaijak order, tabuk no nana nasinglai tongmani maya kho. No pizza chanai khe Udaipur phai khe, order stall ni bumung kha Atithi Fast Food. O jaga no pizza order khainai khe khaimago. Kwbangma no o jaga variety tongo. Yok je muchungmani khe namago. Ego aswk laijak thangnai hinwi. Auto bai thanglai sinai. Auto mai tongo, bus khe pura borok jam mang khe maya mang. Auto bai thangnai hinwi aswk laijak tabuk. Belai dek lai le. 4ta baje. Tasa thangla ni sala hana. Sunset ni. Dulani kongrai rok hai majak la. Ya khe chamri kwtal achukjak. Omo building ang tangmani, mani haya de, hai pari paisrak na. Good morning everyone. Haino hai miya phuru lengma bai tang bai tei vlog se khaima liya. Miya phuru tabuk miya phuru je thang phaimani hathi rok hai sal thang pai nogo sok pai khe, horni 6:30, 6:30, 7ta bajela ha. Hwnkhe tai oro chini dogano bo bike kwlang thangjak khe ba kwchangmani. Hai thwk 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 se kwlai si nok sok phai khe waisa kachri kutung chungwi. Tei borok vlog vlog tei khaima sinai hinkhe ba. Tabuk khe hai hai tei waisa mairok twirok chabai rubber rok langwi nokhla rok pharbai. Tei vlog rok khailiya tang phai rogo hinkhe. Ta khe thang tongo panda digi. Yang digi thang tongo. O jaga no borok nok panda nok. Nokhla rok kwrwi jaka borokni bo. Hwnkhe tabuk o jaga thang tongo lama tak omo lama bo ma pharnai kho. Buphang bwlai rok kwlaijak mang tongphilangkha. Hwnkhe miya phuru rok tei vlogs khaimaliya hai se. Tara hura hai khe bwthangla hai khe bo tei somoi maliya hai. Thangkha phaikha omo hai khe sima thanglai. Miya phuru je thangmani manwi nangmani le thung mai phai ha. Hwnkhe tei vlog rok tei khai phimaliya ang bwlano. Ang bo saichung khe bo loge sai tongkhe bo saichung no hwnkhe ba. Tak panda nogo sok pai tong nokhla rok lepelai tong borok. Nokhla lepelai tong oro. Oro khe thapa khali tong. Or de thapa. Omo khe panda nok. Omo khe chamri kwtal bahan o jak. Nok le pai tongo. Miya phuru tanglai le ha ko ang miya phuru phai maliya. Oro yang sono khe maisa rwnai hwnwi pendant khaijak. Chwng khailaimani no swkango. Muski bai nokhla le pai tong yang khe thapa. Aphuru omo namai sina. Miya phuru swngmani o thapa kholaimani. Yang thapa hai ya. Wansa thapa. Omo ta hai khe hoki block logo tongo. Mai muthung naga rok kaham omo ta hai rok khe. Dari phai do. Carnival nai thanga. Madani decorate khalaimani current. Current khai rw kha bal. Bal sa thepai rw lai le hanna. Tau ja line thepa kaisa. Line thepa kaisa pai ha. Bara. Twi tei kirok dawi twi rok se dai tongo. Tini sing rok sing hai dai tong de yak sujana rok tini sing pas dai tongma mung sengya. Polythene pai di mai polythene kutung no pai di. Ye sai wang kha ke twi ma kanya. Tak nogo thang tong ri kaslai phai gra. Lai tang lai ni panda ni. Sodo debota rok asok rok jana hinkhe bo lai rok belai khe nango. Khe tai mai song phoro bo haino lai rok khologo nang khe ba. Lai tak tang nalai nai chini bagano. Chini bagano thalik tongo, thalik bolong ni tongmung khe tangwi bo twi phinai. Hinkhe chini borok rok ba besibak lai phang cha bwle khe mui chajaknai bo haino. Thaipang no o ta sinai thalwi norok jat mui chajaknai jat ta. Bo ta hai rok se tongo hinkhe. Bo tono tang twi phinai tini. Tabuk thanglainai auto rihojak. Auto bai thanglai khe tang twi philainai. Swkang chini wak swkango bamani tor sai tongbai sala. Tor tongbai sala. Ada chalai tongte. Da kaisa, kachli kaisa. Ri ma swlaini ka. Gamsa kainwi thangnai. Al pen kaisa se kaina nai, pen kaisa kachli kaisa ma swlainai. Alo yapai hema hai se nangjak bai. Satung bo thik khe tong tong, tini belai khe din kaha, salo kaha. Tak basa sal kaham wng tong. 11:30 baji tong ha tabuk. Tak chwng thangnai phaina phaina. 1:30, 2ta rok baji lainai. Bajina. Mami nwng chini dadi na. Dasa lai ta lai gira no. Borok rok jak phu dasa. Tasa. Hai? Chini bagano tangwi nalai sinai. Da nakha, da kha thang sinai. Di da. Boroi si ma chagwnai, boroi saka tongo naidi. Tok bak sinjoni ba. Jalla bai khe ma tongo. Aya. Chajaknai le ali ta se boroi bo tongo. Le komo. Kwthang ko haba kwtwi mamo. Phaisre daiti. He? Than paisra la. Me ale ro nasing tongma le. He ma bo nasing ya khe thang pailang ba. Belai boroi kwtwi mam le. Hau. Tokla, auto bai thanglai sinai. Bai bai thanglai liya. Ang gamsa twi phaijak liya ble. Gamsa twi phaijak khe phaijak sigo. Phaibai sidi ko. Phailai sidi. Hai kho gojak khosi. Twi botol na di, twi botol. Twi botol na di, twi botol kwrwi khe twi rok kanglai tongnai. Ale paijak. Phaisa bo nok nai khlaiya bo. Norwai. Hamjwk kwtal bo nai khlaiya. Chamai kwtal bo nai khlaiya. Talai jar bo no. Oh. Tok sinai bo. Kama sago, kama sago. Or sida aroi mar sinai. Thanglai tongha, lai kholai ani. Aswk borok bangmani. Chwng char jona. Pas jona se ble. Belai kwlai pai ha, kwrwi kha jada. Omo toro rubber buphang rathoknai kha jaga bana. Omo rubber ole rathoknai hwno. Jaga soma khe. Okha, okha. Okha ni dale, nadi. Twi botol, twi botol na hande. Hai sok palaijak bagano. O, tola ma thangnai, thangnai. Do. Manai ble na, 200 khano ba. Bui thalai chanai rok, phalnai rok, or jano stai tla chini oro no se baksa. He naidi tangjak swrwng swrwng sing tongha. Jaga jaga khe. Mui chajaknai thalai tlang thangnai ni. Chak twi songjaknai rok. Phaipai ha. Phaipai maya kho. Rubber belai dimi ma. अभी हम लोग आए हुए हैं जंगल पे, केले के पत्ते, जंगल के केले के पत्ते काटने के लिए। और अभी पत्ते इसलिए काटने आए हैं, शादी पे लगता है, इस वजह से पूजा वूजा करने के लिए और खाना वाना पका के जो ढकने के लिए, ये पत्ते के लिए अच्छा होता है। तो अभी आए हुए हैं जंगल पे। Olo twi si tong kho ble, यहाँ पे तो पानी भी है अभी। Kwswi ajar kha kaham khe tandi. लगाओ। ये मेरा दाव नहीं है। Jogun yago si. Omo bu bu. Tangra di. Kuchukno tang yani ta kasai thangran. Hoi, omo tongma bwthai bo. Biring bwthai hwnma sinap lom ba. Biring bwthai. Nayo omono le. O saka o tongo. Ayaya. Biring bwthai ya ta. Chakma kha moi tong hwnna le. Oi. Phaide. Tang pai lele hanlai. Ani buya kasuk pai leya. Mui chajaknai wngkha ang khe chikon chikon no. Oi. Daba. Dam. Te ba sidi. Lima hala. Iska bai ne, kalai bai ne. Tungphlai ma pai hala kamani. Jang basa yak pai le. Mobile twi jak bai tang bai. O de bera laigra nai. Ta gari naising lai thai hana bwle hai mobile sotoi phiya khe. Yama. Ano bir dan na bole tongo. Ha? Ang baila hamba. Nok thanglai sina. Miya phuru tini vlog kisa vlog log nai sina. Tai vlog vlog lai liya. Ani vlog no mwthak lai sina. Naithok jagwi like khaidi, comment khaidi, tai no logorok bo share khaidi. Ono ani vlog no mwthak sinai. Tata, bye bye, namaste, Jai Hind, Jai Bharat. Ni ho, tata hoi robai side. Mwthak lai sinai. Army maja pha commando khlai maliya. Nade, yang digi khe. Pura rubber belai kwlai pai bai ha. Sak kwrwi kha. Nale digi nai nai le rubber belai kwrwi kha naithothok sing to bisi. Pura belai kwlai pai bai. Masing, masing paiya khoba khuarok kaham khe wngya. Kaham khe kaya khuna le yang digi bomra kaham khe nugo tak kaham khe nukjaya.